Rwy'n hefo Chris Flamebaster Roberts. Sut o te? Neis fo chdi? Be sy'n mor dda am cig sy'n dod o Cymru? Mae'r cig Cymru ydy'r cig gorau yn y byd, da ni fo'r cynnyrch gorau yn y byd fo yma. Ond da ni'n dathlu fo mwy, so hynna beth dwi'n gwneud, dathlu fo, celebrate fo, deitha pawb, da ni fo'r cig gorau yn y byd. Mae'r bywyd mae'r anifal yn cael fo yma yn Cymru yn... Mae'r defaid yn bita gwair Cymraeg, anadlu air Cymraeg, ifan brefin Cymraeg, be gyd i well yna. Bywyd ar y mynyddoedd, ar y brynia. Dim jyst bita'r gwair, maen nhw'n bita'r blodar, wild herbs, y berry, so mae'n gyd o trwy depth of flavour, un beth o'r gwarthau. Efo bob anifal, rili. Mae'r anifal byw bywyd hapus, anifal hapus yn troi allan y cyd blasus. So mae hwnna'n dod gyd allan y depth of flavour. Hefyd, mae Hyb Cyd Cymru yn promotio'r butchers rhan efo PGI full traceability ar y cig, so os ti'n gweld Welsh lamb, Welsh beef, ti'n gallu tracio fo nôl i'r ffarm, nôl i'r union anifal, so beth ydy wella cig Cymraeg. A beth ych hwp fwyd i coginio? Dwi'n meddwl dweud hyn am bwyd môr, dwi'n lyfio cwcio bwyd môr, Chos dwi'n cwcio lot o cig trwy'r ha, a da ni efo cynnyrch bwyd môr anhygoel ar y cwrs lle dwi'n byw yn Caernarfon, a eto mae Menai Mussels dwi'n byw ar lan y Finnau, mae Menai Mussels yn supply 80% o Europe's consumption of mussels. A dwi'n methu prynu Menai Mussels yn Caernarfon. Mae bonkers yma pobl, Gogledd Cymru yna'n bita mwy o bwyd môr. O hefyd, steak, beef, Ond dibynnu beth i'r mwyd, ynddi? Ond dwi'n cael rhaid rili brysur yn cwcio cig, so hynna mae'n dwi'n cael bwyd môr. Beth yw'ch hoff fwyd i fita, then? So, surf and turf, steak da, fath o Welsh black. Cwcio dros tan y mwg, allan fod bach o lobster hefyd, Menai lobster, surf and turf amdani, Be ydych chi'n meddwl o'r Ngŵyl Fwyd Llangollen then? Dwi'n lyfio tro cynti fi fod yma, mae'r lle'n buzzing, da ni lwcus fo'r tywydd, mae tywydd yn dda, so dwi'n chymryd wneud y demo mewn dipyn o'n rhyw hanner awr, wneud demo Flamebaster Tomahawk Steaks, Welsh Black, efo bone marrow, a dim bach o cofi love, Neis. Felly, beth sy'n digwydd yn yr cyfres newydd, beth ni am disgwyl? Cyfres newydd, so oedd yr ymateb i'r cyfres gyntaf nhw awesome, so mae'n kind of more the same dal fi yn Caernarfon, ond dwi'n mynd i ffwr nawn y den yn un ddau'r episodes, un episod dwi'n lawr i Llundain i ffilmio. Episod arall dwi'n y Book Life Festival, mae Cerys Matthews wedi gofyn i fi ddod yn ôl i hwnna, so nes i wneud ffis di 64 o pobl o hwnna, dwi'n gyd talu 50 quid a head am bwyd fi, so o'n no pressure. Ond nes i neilio, un o'r eich i tiwnio fewn i weld, mae'n cool. Beth ydych chi'n hoffi wneud yn eich amser hamdden? Dwi'n gweithio, dwi'n dal yn neud day job fi, dwi'n mynd yn crazy o'r bwyd ma, dwi'n dal yn lyfio day job fi, gweithio supportio bobl efo anabledda dysgu sy'n byw yn y cymuned yn Caernarfon, so hynna di job fi, dwi'n gwneud ers 14 years. So dal yn di day job, ond mae'r thyn bwyd ma jyst yn... So oedden ni'n can rhyw 2 ddiwrnod yn ôl yn cwcio i ryw pobl Netflix, Amazon a pethau fan'na, wedyn... So dal cadw'r day job, So... A ti'n beth, dwi'n mynadd cwcio bob dydd, mae cwcio'r tân bob dydd, os neud rhywbeth fel am hwyl a love a passion, mae'n neud o troi fo'n i job, ti'n lle tynnu bob dydd, yn lle tynnu hwyl allan o'n efo. So hefyd, dwi'n lyfio am y golf hefyd, golf di first love i. Ti'n chwarae golf? Ond fydd hedlewch chdi? Dim sy'n drwy. Angen dod i lawr. So ni'n mynd rownd y byd yn hitio pel ar y World Long Drive Tour back in the day, so hitio pel yn bach, happy Dilmo. So fanna sy'n eisiau ddysgu, long drivers eat every meal as if it's their last, so yna fan 24 stone. Cool. Di Roxy fath chi heddiw? Na Roxy, yma heddiw na, o'n i'n gweld ar y grwyl no dogs allowed, so rydych chi'n Llangollen sortio hwnna at ymwneud nesaf. Dych chi'n hoffi bita bwyd hi? Mae beth sy'n? Di hi'n hoffi bita bwyd chi? Dwi'n hoffi bita bwyd hi. Nath Roxy cael hannar £200 steak efo fi o blaen, wagyu steak, so mae Roxy, ar ôl hynna nath i beth bita pedigree chum mi. Diolch yn fawr iawn. Ei, briliant, diolch yn iawn. Dwi'n nôl i'r tan am mwg.